Membru Komité 12 Novembru sesta ne'e hala'o misa agradesimentu tinan 2025 ba juventude Loriku asuwa'in sira ne'ebé mate iha masakre 12 Novembru, no hanoin hikas saudozu sira-nia sakrifísiu ba povu no nasaun. Amu selebrante Joanico Adelaide Ximenes iha nia omilia hateten, joven sira agora tenke foti juventude Loriku asuwa'in sira-nia vontade luta hodi kontribui ba povu no nasaun, tanba joven sira mak futuru nasaun nian. Haree ba sira-nia vontade no dedikasaun ida-ne'e, ita-boot sira-nian, ita tenke foti hanesan inspirasaun ba joven sira ohin loron. Atu ita bele hala'o ita-nia servisu ho kreativu no inovasaun, tuir ita ida-idak nia funsaun no papél atu bele kontribui ba rai doben ida-ne'e no povu doben ida-ne'e. Atu nune'e nasaun no povu ne'e bele krese no dezenvolve liután. Haree sentidu de umildade haraik an. Atitude ida-ne'e mak ema ida-ne'e lori ka moras ida-ne'e nia bá hasoru Jesus. Hanesan ita-boot sira. Dedikasaun ho vontade livre, hotu tiha ita-boot sira la ezije buat barak. Ita-boot sira la mehi buat barak atu nasaun fó saida ba imi. Maibé imi nafatin dezenrasca atu fó buat, atu fó ba nasaun buat ne'ebé imi iha. Ne'e ita-boot sira-nia simplisidade no haraik an ne'ebé hatudu ba nasaun ida-ne'e no ba povu ida-ne'e. Atu ami sira jerasaun foun, pelumenus haree ita-boot sira-nia an ida-ne'e, ambil koko atu lori ami-nia an ba di'ak nasaun no mós ba povu ida-ne'e. Aleinde ne'e, amu selebrante ne'e mós esklarese rekompensa ne'ebé povu no nasaun merese atu halo erói sira-ne'e maka tenke konsidera sira hanesan figura ida ne'ebé importante, tanba kontribuisaun sira ne'ebé sira halo mai husi sira-nia vontade rasik. Ekipa kobertura, GMN.